Ora ta trata e nesesidatnan pa un komienso di aña eskolar nobo, sigur e bril di bista ta bira hopi importante. Ta e momento pa bo chèk e wowonan i chèk e modèl di brilnan. Bo ta pensa riba bo kuido okular? E importansia di un bon kuido okular ta importante ambos pa abo i bo yu pa evitá problemanan di wowo òf dolornan di kabes. Óptica Oduber tin un special den bril di bista pa hóbennan e luna aki i ku ta kore te ku luna di sèptèmber. Normalmente nos ta registrá e klientenan i nos ta wak e bista di di bril di persona ta haya moment aki. Òf bo no tin bril nos ta kontrolá e bista sin bril i despues nos ta duna un computer scan di wowo, nos ta wak precies e kondishon di e wowo. I despues nos ta haya un instrument i optotester i nos ta kontrolá elektronis, nos ta kontrolá e sterkte precies nauwkeurig. So esaki ta un instrument nobo, elektronische manier nos ta haya un un bon resultado. Tin maneranan ku abo por konkluí ora un mucha ta den nesesidat di un bril di bista dor di simplemente opservá su ekspreshonnan i konosé e símptomanan. Wèl, e bril sterkte no ta bon, por ta e mucha ta ta sera e wowo, ta purba wak bon, e ta tambe ta kousa kousa un dolor di kabes, un dolor di wowo, òf e e mucha djis no ta wak nada, ke men ta ta ègt forsa e wowo hopo, ya ta outomatis ta un resultado di dolor di kabes tambe, pero. Ma normalmente e sterkte un tiki diferente y mucho ta forsa e wowo cu e resultado di dolor di cabes, si. E special pa Back to School p'e lunanan aki, augustus y september, di Optica Oduber ta cubri tur esaki. E wowo ta importante, no solamente pa mucha natuurlijk, pa tur adulto ta. Nos ta dedica hopi hende ta traha hopi ora pa dia den den computer na trabao ta haya dolor di cabes of ta usa un bril barata ta cumpra in na na chines na e supermarkt ta haya klachten pa e e bista e dolor di cabes fin di dia so eigenlijk nos ta recomenda tur hende dus pasa na Odubergkan na Cayenne Mall y nos ta duna un bon examinacion. No perde e gran oferta aki, hasi bo afspraak na 5824719 òf bishita nan website oduber-con.com pa mas informashon. Moda, moda.